Anai Yuan lĕ grê lĕ boh bê, Yuan lĕ không biết. Yuan lĕ không biết, Yuan lĕ. Yuan lĕ không biết anai boh bê. Boh bê là gọi là xoài rừng, có dơi. Trên núi mà có. Nhưng mà có trên trời là có là chuông nhiều. Đây chứ. Anh em này, boh bê, người ta gọi là boh nót đấy. Boh bê là gọi trái dê. Con dê là gọi là bê đúng không? Lật ngược này. Hiam đơi, mi phĭ, phĭ nó thầm. Sao mình bật? Cái này trên núi thì có nha, bên ngoài thì không có đâu. Ở thành phố Sài Gòn không có luôn cái này mà, chắc ăn là nó sợ nó chết. Chua lắm. Các bạn muốn thử xem thử, chạy vào trong rừng á, có nhiều lắm. Đây không có đâu. Krăč, krăč. Hello. Chào bà Bi, ông đó đúng không ạ? Tŏk lĕ nă, lĕ, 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 băm lĕ hă. Ơi. Biă klă. Giỡn tí thôi. Săm đơi, yŏng đơi. Ông biết xoài rừng là có giày, giày dép, gọi là boh bê, boh bang, con dê. Nhìn kìa không? Lạ lắm. Số điện 1914 này này. Trái cây này này. Tơ Việt ơi yơh. Hát cho bài này, tặng cho anh nhé. Pĕ, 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 pĕ. Quay đây đâu, pĕ, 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 pĕ. Hát ôh, gĭt hát ôh. Gĭt lĕ hát. Ƀun anai. 3 ngàn, 300 ngàn. Ngăn anai wai anai. Anai kăng hă, đơ̆n ngăn. Mơ̆n ta pĕ čơ lu, sang hă. Tơtŏ lŭk hă, tơtŏ hă. Halo. Ba bên. Ủa, xe đing.